Yüksel ya katkı özür dilerim araçta. E yonu ta... Tal içerli, trafik böyle tamam mı? I've wanted target down for the solid work. E yonu ta... Tal içerli, trafik böyle tamam mı? Mis loss, mis loogika see oli näe? Ta viskas täiesti selgelt mingi mitugend meetrit teemale. What the fuck on? Kohe tuleb alles. Precision airstrike. Tõra, mis maa surmus on? Mine putsuna. Oh, kuule, siin on down vendi, tõmmak maha. Näe, kässariga. Kaks tükki maas vähemalt. See on maja sees. Ja, ei, siin on poolt, lase! Aga jah, üks on siin pool veel. See on maja sees. Nii selle pärast tunnastingi seal teise maja katse. Mul ei ole ghost peal, või seal tahab surma käia. Veel üks. Üles ei viitsi minna. Mine ruttu, Erko! Ma viskasin flashi. Aha, siin oli kaks tredeid kaupis. Aga jah, ma olin kaugelt.